Halo sahabat berkebun kebun dimanapun berada ya Oke dalam kesempatan ini saya akan berbagi sedikit tentang ciri-ciri kelapa sawit yang unggul ya teman-teman ya. sebelumnya teman-teman yang belum subscribe ya jangan lupa subscribe agar tidak ketinggalan informasi selanjutnya tentang berbagi seputar tanaman ya teman-teman ya Oke teman-teman apa saja sih ciri-ciri kelapa sawit unggul itu teman-teman simak video ini sampai selesai ya teman-teman ya Nah jadi ciri-cirinya yang pertama eh, uh, Buahnya ini sangat lebat ya teman-teman ya Bahkan buahnya ini selalu menyusul di atasnya lagi Ini sudah keluar dompet-dompet baru Nah seperti ini teman-teman Ciri-ciri pohon kelapa sawit yang unggul tentunya buahnya lebat ya teman-teman ya nah, Selalu bermunculan baru Dan jika mengalami trek pun Dia tidak akan terlalu lama Teman-teman treknya Nah jadi seperti ini teman-teman Nah seperti ini teman-teman Buahnya banyak ya teman-teman Dan yang kedua teman-teman Ciri-ciri Kelapa sawit punggul itu yaitu Lepahnya ini Atau dahannya ini teman-teman Dia -teman, ya, Tidak berdiri Tegak gitu teman-teman ya paha atau dahannya itu cenderung melengkung ya teman-teman ya melengkung ke bawah gitu nah melengkung ke bawah tentunya kelapa sawit unggul dan sehat ya teman-teman ya. jadi ciri-cirinya seperti itu buahnya lebat terus dahan atau pelepahnya ini melengkung ke bawah ya teman-teman dan ciri-ciri selanjutnya ini ciri-ciri kelapa sawit unggul uh, pangkal pelepahnya ini cenderung ada agak berwarna abu-abu ya teman-teman ya seperti ini ciri-ciri yang selanjutnya batangnya itu atau pangkal pohonnya itu besar teman-teman besar ya e, tidak kecil jadi bonggolnya itu batang bawahnya itu besar besar hingga ke atas gitu ya teman-teman ya jadi tidak kecil batangnya itu teman-teman dan yang pasti ciri-ciri yang selanjutnya daun kelapa sawitnya itu berwarna hijau ya teman-teman ya berwarna hijau pekat jadi ciri-ciri kelapa sawit unggul dan sehat yaitu daun kelapa sawitnya itu berwarna hijau pekat dan kemudian ciri-ciri yang selanjutnya teman-teman ciri-ciri kelapa sawit unggul yaitu lepahnya itu lebar teman-teman lepahnya itu lebar bahkan besar-besar ya tidak tidak cenderung kecil gitu teman-teman jadi pelepahnya atau dahan itu tadi <coughs> eh, besar lebar-lebar ya teman-temannya jadi semoga bermanfaat buat teman-teman semua ya nah, apa saja ciri-ciri kelapa sawit yang unggul ya teman-temannya oke teman-teman assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh